Шупашкар 549 ҫул тултарнӑ ятпа пысӑк уяв иртрӗ. Ир пуҫласа мӗн ҫӗрлечченех хула ҫыннисемпе хӑнисем канӑва хаваслӑ ирттерме пултарчӗҫ. Уяв ирхи зарядкӑран пуҫланчӗ. Унтан Хӗрлӗ тӳремре Аистенок фестивале хутшӑнакансем хуҫаланчӗҫ. Кайран Общественное признание премие тивӗҫнисене чысларӗҫ. Хула кунӗ ирхи зарядкӑна тухасси йӑлана кӗнӗ ӗнтӗ. Кӑҫал вӑл ҫиччӗмӗш хут иртрӗ. 2013 ҫулта вара Шупашкар Гиннесс рекорчӗсен кӗнекине те кӗнӗ. Вӑл ҫул зарядка тума 30 пине яхӑн ҫын тухнӑ. Кӑҫал йыш пӗчӗкрех пулин те кӑмӑл-туйӑм яланхи пекех ҫӗкленӳллӗ те хаваслӑ пулчӗ. Хусканусене Олимпиада Иванова, Алексей Соловьев спортсменсем, баскетбол, футбол ушкӑнӗсенче вылякансем кӑтартрӗҫ. Зарядка хыҫҫӑн Хӗрлӗ тӳремре Аистенок фестиваль иртрӗ. Унта 130 ҫемье хутшӑнчӗ. Ача кӳммисене мӗнле кӑна илемлетмен пулӗ. Ҫар техники, мечӗк, йывӑҫ евӗрлине тунӑ. Ытларахӑшӗ юмахри ача кӳмми ӑсталанӑ. Вӗсене сакӑр номинацире хак пачӗҫ. Фестивале хутшӑнакансене пӗрне те парнесӗр хӑвармарӗҫ. Коляскисене питӗ-питӗ хитре капӑрлатнӑ, пурте тӑрӑшнӑ. Ҫак уяв пира питӗ мӗнле семьяна ҫирӗплетрӗ пек туйӑнать. Хӗрлӗ тӳрем пӗр самантлӑха та пушанмарӗ. Кунтах Общественное признание преми лауреачӗсене чысларӗҫ. Сцена ҫине ҫӗре яхӑн ҫын хӑпарчӗ. Ку хисепе хула пурнӑҫне хастар хутшӑнакансем, ун аталанӑвне пысӑк тӳпе хывакансем тивӗҫеҫҫӗ. Кӑҫал статуэткӑсене хрусталь чӗре евӗр тунӑ. Ырӑ кӑмӑлӗшӗн ӑна Шупашкарти халӑха социаллӑ пулӑшу кӳрекен центр илчӗ. Виҫӗ ҫул каялла унта «Экспресс-асаннесем» проект хута янӑ. Тивӗҫлӗ канӑва тухнисем пӗчӗк ачаллӑ ҫемьесене пулӑшаҫҫӗ. Пирӗн бабушкӑсем, экспресс-бабушкӑсем ҫав ачасемпе вӑхӑтлӑха ларса питӗ усӑ кӳрет те пулӗ ҫак семьясене. Чӑнах та, вӗсем вӗт ҫак бабушкӑсем патне, пирӗн экспресс-бабушкӑсем патне мӗнле савӑнса ачасем чупса пынине пӑхсассӑн вӗт тӑван ачасем те мар. Чӑнах та куҫран тепӗр чухне куҫҫуль те тухать. Уявра йӑла-йӗркене упраса пыракансене те палӑртрӗҫ. Лауреатсен йышӗнче Балтаевсен ҫемйи. Кил хуҫи Николай тимӗрпе ӗҫлет, Людмила мӑшӑрӗ наци тумне хатӗрлет. Хӑйсем пӗлекен ӑсталӑха вӗсем ывӑлӗсене те вӗрентнӗ. Ҫавӑн пекех премие педагогика университечӗн «Память» шырав отрячӗ, спорт, ыркӑмӑллӑх проекчӗсене пурнӑҫа кӗртекенсем тивӗҫрӗҫ. Хула пурнӑҫӗ пирки ҫыракан журналистсене те чысларӗҫ. Хальхинче пӗрремӗш вырӑна пирӗн ӗҫтеш, Чӑваш радио шеф-редакторӗ Екатерина Степанова тухрӗ. Вӑл ачасем валли харӑсах виҫӗ кӑларӑм хатӗрлесе пырать. Конкурсӑн тӗп номинацинче вара кӑҫал ҫӗнтерӳҫе палӑртайман. Ҫулталӑк ҫынни ята пӗр-пӗр паттӑрлӑх кӑтартнӑ ҫынна параканччӗ. Калӑпӑр, инкеке лекнисене ҫӑлнӑшӑн. Хальхинче Шупашкарта ун пеккисем пулман. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Ирина Ромадова, Ольга Петрова, Игорь Ульянов, Виктор Степанов.